Julcia, co to jest za zajączek? Patrz, jaki duży. Jaki duży zajączek. Wow. Wow. Wow, jaki duży, tak? O. Co, przestała muzyka? Co to jest, Julcia? Taki duży? Tak? Wow. Ale zajączek. Zobacz, jaki duży. Jaki duży zajączek. Co? O. Pocałuję zajączka? Wow. Jaki duży. Wow. Wow. Ja. Fajny zajączek, co? Zobacz, jaki duży. Dotykasz zajączka? Tak? Dotykasz zajączka? Wow. Wow. Wow, Julcia, jaki zajączek. Loves the bunny. Look at all the bunnies, Julcia. Jaki duży. Jaki duży. Tak? O, mówisz do zajączka? O. Tak? Powiesz coś do zajączka? No, powiedz mu. Powiedz mu coś. No, powiedz mu coś. No. Ach! Na zdrowie! Ach! Hello! Mama, jestem głodna. Tak? Otwierasz mi buźkę? Głodna? Tak? No, powiedz coś jeszcze. A Julcia, co mama robi? Co mama robi? O, się nie śmieje teraz. Co? Śmiejemy się? Co tam się patrzysz? Na co się patrzymy? O. O. Tak. Mhm. Co? Right into the camera. She knows exactly where to look. Co tam jest, Julcia? Kamera? You're gonna be a movie star. You know exactly where to look. Patrzy prosto w kamerę. Ale gwiazda. I nasza gwiazda. Julcia. Mua, jej! Nasza gwiazda. Tak? Coś jeszcze powiesz? No powiedz mamusi. No powiedz mamusi. Tak? Mama? Julia. Się w ogóle na nią nie patrzy, tylko na kamerę. Oj, pięknotka ty moja. Tak? O. Tak? No. No. Coś jeszcze powiesz mi? O. Okej. Okej.